ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, Banal a Espiritu, Mariang Indu ming kalinis-linisan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuki, kapasalamatan ding karelang pamilya. Chesmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay Nicole and Kylie Ocampo, Rodel and Chinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Elson and Lisalyn Pasano, Elisa Conrado and Ereferencia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine Apiluar and family, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Lakindanum and family, Jay and Kate Dabu and family, Jel and Lakindanum and family, Jello Venice and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene, Veronica De Leon, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, VJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marine, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel, Bong and Asmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Emerito and Zenaida David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Sikat and Amalio family, Piping and Lucy David, Maureen and Lawrence Lumanog, Connie and RD Ducot, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Jose Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Jos and Angelena Hoya, Jose and Presi Ibañez, Ryan and Mark Inco, Remedios Suarez, Buan Manabat Nulud, Sauchong Angeles and Dimacali family, Bong and Rowena Kayanan, Francis and Chris David, Henry and Kat David, Marino Pekson and family, Loren and Marivic Sunglao. Birthday da ri Luisa Competente, Maxima Manlutak, Dennis Sason. Para king wedding anniversary da ri Marmon and Riosiones Colera, Ramon and Tess David, Montes David. Kapasalamatan Cuevas family. Romeo Janel Makabayan family. Dominga Sierra Villarina and family. Verde Albina Sarmiento. Jelo Layog. Kayadwanan, Norabel Manyalak, Manlutak Medina and Pauline Tan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jay Sibon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Clear Sikat, Nina Harian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph and Mary Asel and L. Valentino, Joseph and Emelu and Entan Digia Como, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ranillo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Hong, James Benedict Layo, Birinya Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J. Sibon and Mylene Bitug, Crisanto Santos, Joshua Angeles, J. and Chi Carreon, Nina Gonzalez, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Alicia Kayanan, Rosie Yumul and family, Randy Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Kristen Teres Sanchez, Piches Ocampo, Rowena Gosum, Russell Gilas, Kapaldanan, Jamin Victor Pansier, Lucia Flores, Edna Joel, Roelio Marita, Romy Marites, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jenalyn Bandalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Jose Inco, Silvino Buan, Jody Buan, Lucia Flores, Gloria Carbanel, Edna Joel Mariet, Roel Roman Tess, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Marlon Roque, Ping Vizcaino, Consuelo Calma, Ernie and Cuage, Francisco Inco, para karing kaladua. Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Clarita Malukmot, Chero Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana Felino Salome, Gloria Gilbert Simeon, Maria Godofredo Eutulio, Lucina Eduardo Calma Sr., Albina Benamin Consolacion, Pablo Giao, Rodolfo Villarana, Roldan and Seferino. Reynaldo Santiago, Rosalyn Melvin, Gregorio Eli, Honorio Marcela, George Jose Marcela, Maxima Fortunata Lopez, Maria Jesus Gloria Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Jolica Davis, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanua, Lydia Paule, Kenching Lorenza, Monica Villarama, Isidro Maria E., Erico Mariano, Jose Tantenco, Marceliano Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina Roberto Wang, Amparo Felicidad Melanio, Paulino Patricia Among Osegiao, Doctor Bienvenido Antonio Florentino Floreta, Pedro Cecilia Julio Julia, Medalia Hamilcar Renato, Rosario Flora Melchor Leonila Constancia Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana Roberto Mirihilda Librada, Rodencio Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor Jesus Tayag, Guillermo Beatriz Magdaleno, Severino Andres Clara, Ernesto Alfonso, Arnel Kasupanan, Colombina Inco, Simeon Maria Godofredo Tayag, Eutulio Lucina Eduardo Calma Senior, Jennifer Randy Charlie Fernando, Francisco Ignacio Jomer Carlos Isidro, Maria Erico Mariano Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta Erlinda Luis Corazon Emanuel, Emerenciana Salvador Reynaldo Torres, Luz Cunanan, Reino Rey Ronnie Jose Flores, Caesar Biscocho, Dionisia Emilio, Cornelio Serapin Rosalinda Ibarra, Victoria Marcelo Gilas, Pablo Reynaldo Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Eduardo Benedicto Arsenio Epifanio, Maria Inco, Maria Arsenio Jerry Angel Cruz, Gloria Martin Manalili, Maria Victoria Ruben Manalili, Sunny Diaz, Tomas Diaz, Remeo Garcia, Angelina Mariano Malyari, Castor Aurora Maria Luisa, Maribel Elipidio, Agapita Ricardo, Jeffrey Reyes, Jose Apolonia Mariano Escolastica, Jesus Emerenciana Among Damaso Inco, Miguel Maria Juliana Corazon, Pablo and Maria, Carlos Niña Carlos, Honorata Pedro Jose Eugenio, Cecilia Bernardo Benita Pacifico Jerry, Alice Alfredo Junior, Alfredo Senior, Teresita Ruben Elena Reynaldo, Saturnino Ronald Angel Mendoza Manuel, Maria Nulud, Eulalio Victoria Angel Senior, Lucrecia Antonio Isidro Corazon, Enrique Virginia Felix Cuenco, Aurea Nestor Tiomico, Ricardo Bernardo Roberto Agustin Eduardo, Diosdado Melanio Elena Lucila Corazon, Ernesto David, Nicolas Apolonia, Herminia Pablo Victoria Conrado, Felipe Hermihilda Marivic Antonia, Jose Poleng, Jose Ernesto, Ricardo Susana, Jeronimo David Martin Dominica, Pablo Victor Melquides, Belen Dionisio Corazon Roberto Senior, Loreta Rodolfo Roberto Junior, Aurora Jose Nuki, Manuel Gil Domingo, Esmelinda Malayo Pinlac, Nena Renato Isabel Victor, Jose Juanita Angelina Aaron Gabriel, Julian Anastasia Carmelito, Maximo Glenn Marcos Junior, Marcos III, Marciano, Beatriz, Teresita, Gilbert, Teresita Tubil, Lorenza Nulud, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak mu naman pu. Masaya tamung pagmasusyan taya ing mumunang bengi ning kekatang pamanyimbang bengi. At kareting maulang aldong areti, aduan tamu ing grasya at saup ning Apung Ginu, bang kanita asaganan taya ing kayang panyatang. Ba tang maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan. Ginu, ika ing memili kang Maria, ban maging tanda ning makatau mung lugud. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing mikatawan tau para king kekeng kaligtasan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing pepabal kang Maria, ban maging indu ning Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo maximilius. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king tangka mu para king kekeng kaligtasan, ing amanu mu mikatawan yang tau. Pepahayag na iti ning metung a anghel at beit ne ning Birhen Maria. Ike sanang maniwala king iya ing Indu ning Dios, tanggapan mi ing saup ding kayang panalangin. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung keyang pinili, E na lumuat iligtas da kayu, inya daptan yu itang mayap at matulid. Panuanan ku la retang parating mangiling king aldo ning painawa, at e ra gagamitan iti king e ustung paralan. Panuanan ku la ring e gagawang nanu pa mang dewakan. e na sukat sabian ning taung dayuan a mekianib karing taung pinili na ning Ginu ing anti kanini. E na buri ning Ginu ing samba kung kayabe ra ding taung keyang pinili. At ing Ginu, sasabian na karetang taung dayuan a meging dake ning keyang balen a pinili na, a malugud at susuyu keya, ampon mangiling king aldo ning painawa, ampon tapat king keyang kasunduan. Idala ra kayu king Sion, king banal kung bunduk. Dinan da kayung tula king kanakung bale pipanalanginan, at tanggapan ku la ring sakripisyung daraun yu king kanakung altar. Mayaus yang bale pipanalanginan ing templu ku para karing sablang tau. Ing Ginung Dios a miyuli king keyang balen Israel, ibat king pangayugse na king marayung lugal, pengaku nang ituki na la ring aliwang tau ban makiabe la karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios. Purian da ka. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios. Purian da ka. datang ya, ing Ginu ning metung a yatu at timawa na katamu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing Judio, Pepadala kayung tubud kang Juan at pepatutuanan na ing katutuan. E keng uli ning kailangan ku ing patutu ning tau, nune sasabian ku iti ban miligtas kayu. Mengari yang sulung milalablab at maslag i Juan, at birian yung matula kayung sinaguli king kayang aslag. Ating pamipatutu kanaku a migit king pamipatutu nang Juan. Ila pin ding dapat a parapat ning Ibpa kanaku, a kanaku namang daraptan. Deti ila ring patutu kanaku king ing Ibpa yang mitubud kanaku. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ne pu. Maralas pu potang magnobena tamu, kalupa na nining nobenang simbang bengi, siyam a aldo, pamagsakripisyu, migising maranun. Atin tamung aduan king Apung Ginu ne pu. Maralas yang pagnobena ta ita. Atin tang malyaring aduan king Apung Ginu, king pamagnobena tamu. Itang mumuna, manyawad tang blessing, at ing kadua, manyawad tang grace. Itang blessing, kanwanan, itang grace, kalam. Nanu pu ing pamialiwanan ning blessing ampong grace? Ing blessing, abibilang mu la, material la. Halimbawa pu, pera, bale, asawa. Ila reng anyawaran tamu king Apung Ginu. Ing grace o kalam, mas spiritual la pu. Value la, kalupa ning karatunan, kapayapan king pilubluban, kasalpantayanan, kababan lub, kapanintindian, ne pu. O reni pu reng grace. Metung pung halimbawa. Halimbawa, masakit ka, ne pu. Masakit ka, ing panalangin mu sana, kumayap ka. At kaybat, kinayap ka, ya pin ita. Pero nanu ing grace? Halimbawa, masakit ka, pero ing penalangin mu, agyang masakit ka, agyu mu sang maging mulat karing pamangailangan da ring aliwa. O iti ing grace, ne pu. Mikautang ka, manalangin ka, sana ating parang pera keka, bang nita, abayaran mu reng utang mu. O ita pu ing blessing, ne pu. Pero ing grace, agyang atin kang utang, panalangin mu na sana potang ating mengailangan, nung nanu na itang atyu keka, agyu mu pang ibie. Board exam. Menalangin ka, sana mipasar ka keng board exam. Mipasar ka. Pasalamat ka, o ita pu ing blessing. Nanu ing grace? Ing grace, mipasar ka o ali, sana e milako itang sikanan mung lub sumubuk, busal na ing kabiguan. O ita pu ing grace. Nya, ngeni pung bengi, umpisa ning kekatang pamanyibang bengi, manyawad tang dakal a blessing, ne pu. pera, mipalyaring suwerti, at miyaliwa pa. Pero sana, kesa ketang blessing, ing anyawaran tamu pu sana, grace. Ing anyawaran tamu, mas dakal a kalam kesa karetang kanwanan. Uling dening grace a reni, dening kalam a reni, mas maglambat la. At mas makapagpanibayu la king kekatang kaladua ampong pangatau. At nung ilang aduan ta reni, mekad, ne pu, mekad. Karatang ning Pasku, aliwa ta na pangatau. Nanu pu ing aduan tamung grasya king aldo iti, mumunang aldo ning simbang bengi? Ya pin ita sanang kalupa nang San Juan Bautista, mabiasa tang mabibie king sala. To learn to live in the light. Kanita pu, ala naman pung simbang bengi e. Simba lang ganing aldo, ne pu. Oneng siyempre, merakal no reng tau, nya pin ngeni, atin tang simbang bayung bengi. Pero kanita, ing pisamban yang masala. At gagawan tamung ganing aldo, kasi buri tayang saganan ning munag ing pangayaslag ning aldo. Nya mayayaus tang king sala, ne pu. Nya, inaus deng Misa de Gallo. Misa ning tatsu. Potang ing tatsu tulauk ya, oras na para magising tamu at saganan taya ing aldo. At king Biblia, nanu pu ing gewa ning tatsu kang Pedro? Sinabi ning Ginu tang Jesucristo, bayu ya tulauk ing manuk, ing tatsu, lingad mu na ku makatatlung beses. At lingad ne pin Pedro, nanu ing gewa ning tatsu, tinulauk ya. Pero migising ya keng pangatau nang Pedro. Ikit na, mayayaus ya king sala, e king karunumduman. At o ita pu ing aduan tamu king misang iti, na sana kalupa nang San Juan Bautista, mabibie tamu king sala. Makananu, ing modelu tamu, i San Juan Bautista king Ebanghelyo. Maragul ya bilib ing Ginu tang Jesucristo kang San Juan Bautista. Metung yang malablab at maslag a sala i Juan, ngana. Nya pin i San Juan Bautista, dakal ya pu ikuang disipulu. Dakal lang meniwala kaya. Uling akakit da kaya ing sala. Ala yang anino. Ala yang dalumdum king katawan na. Sala yang puru. Nya pin, nung makanyan, nung i San Juan Bautista yang kuanan tamu anting pialimbawanan, nung makananu mabibie king sala, nanu wari ing buri nang sabian ning mabibie king sala? Ing buri na pu sabian ning mabibie king sala, simple ya mu naman. To learn to live in all honesty, transparency, no secrets. Ala kang sasalikut, ala kang sikretu, alang pamagkunwari, alang kaplastikan. Malino, agyu mung iladlad ing kegana-gana karing aliwa. Sabian da pu, ing metung kareng taktika ning demonyu, ya pin ing pamagsikretu. Pota pung atin kang damdaman keng gulu ning buntuk mu. Ikatamu kanini, ne? E ta panyabian, ikatamu mung adua. Pota pung makanyan ne lulub keng isip yu, balu yu, mali ing gagawan yu. Mali ing gagawan tamu. Kanita pung seminarista ku pa, atin keng kayabe paring Jesuita, me-atake ya, ne? Kanyan pung buklat ding kwartu na, biklat do reng cabinet, biklat do reng drawer na. Puru lang boteng alak, ala lang laman. Karakal a boteng alak, ala lang laman. Ngeni pu pala ing paring ini alcoholic ya. Pero e na pinyabi, maski kaninu man, sinikap na anting metung a sikretu. Isip na, masira ya pangatau nung iladlad ing kayang sikretu karing aliwa. At makanyan pin ing milyari, ne pu. Itang mengasira ya katawan, pauli ning kayang pamaninum. At e wari pu kareng Alcoholics Anonymous, ing mumunang kailangan mung gawan, ya pin itang maging tapat ka keng sarili mu. Tanggapan mu na atin kang problema. Aliwa man ing alak, ne pu. Nune itang pamananggap king sarili mung kainan. Ing kabilyan ning pilubluban, manalumpakan king katapatan king sarili. At o ita pu ing aduan na kekatamu ning bubuan nang bengi ning simbang bengi. Nung kunan tayang piyalibbawanan ni San Juan Bautista, to learn to live in the light. Ing king gakiwan ay ladlad ing sarili karing kakaluguran tamu. King konkretong paralan, nanung buri nang sabian ini? Ita pung asabi tamu kareng kapamilya tamu, kareng kakaluguran tamu, nung nukarin ka at nung nanung gagawan mu. Aliwa pu itang pigaganakan mu, ay, pota, abalu da nung ninu aku. Nya, nung asabi mu nung nukarin ka at nung nanung gagawan mu kareng aliwa, malino ing bie mu, transparent ka, ala kang sasalikut. Malyari mu naman, alakwan me ing cellphone mu, maski nukarin. E ka tatakut nung ating makabasa karetang messages o text mu karin. Kasi ala na ka man sasalikut, ne pu. Nya, siguru yang balamu litmus test ita, ne pu. King pangapahayag tamu king kekatang sarili. Makanyan mu naman, nu sanang asabi mu kareng kekang kaluguran ing sabla, ala kang lilingad. At para karing makakilala keka, lalu na karing kapamilya mu, ing bie mu, metung yang makabuklat a libru. Alang sasalikut. Simple ngan, ne pu. I Maxine Magalona pu, minsan in-interview re, sinabi na, "Mental health includes always doing what is right," ngana. E wari pu, dakal ta problema mental health ngeni, ne pu. Dakal a kayanakan o makaranas stress, depression, at miyaliwa pang problema, ne pu. Pero maralas pu kanu, ini, atin yang connection karetang moral choices a gewa mu. Maralas atyu ya karetang maling pinili mu kesa ketang ustu. Nya, makanyan pu siguru ing panagkat na kekatamu ning ebanghelyu. Mental health, like spiritual health, has something to do with our moral choices. That is, how honest have we been with God, with others, and with ourselves. Ita pu siguru ing grasyang aduan tamu king mumunang aldo ning simbang bengi. To learn to live in the light, mabibie king mitmung sala. At panalangin tamu, na sana midinan tang sikanan lub, mabibie king sala kalupa nang San Juan Bautista. Siguru pu, mas maging mayan, mas maging simple ing bie, nung mabibie tamu king sala. Talakad tamu pu ngeni at aduan tamu king mayupayang Dios, ing maging tapat tamu king kasalpantayanan at manatili king aslag ning kayang lupa. Ngatang manalangin, Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, mika karagdagan la sanang kalam, papagbanal karing taung mipagkatiwala karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para king kekatang bansa, sana maging uliran ya at alimbawa keti king aslagan, king pamibie-bie, makayagum king Dios, ban keta apansin de't ayapusan ding bansang makapadurut keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing malugud king amanu ning Dios, mipagkaluban la sanang sikanan patutu king Dios a karelang sasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para kekata ngan, matampa at mitmung tula ta sanang makapagsadya para king panyatang nang pasibayung Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Aduan ta ngeni ing kekatang sariling kapagnasan. Ita sanang mabiasa tang mabibie king mitmung sala. Ibpa, dirinan mu keng kapanayan king pamipasikan mung lub king pinili mung balayan. Tingiran mu sa at pakiramdaman ining pagamu-amu mi keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang ing upaya ning kekang Espiritu, pepabanal kang Mariang indu ning kekang Anak, papagbanalan na reting ain a iyampang mi babo ning kekang altar. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mikisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna. Biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo potang i Cristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding angheles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi ing pabanalan mu la king kekang Espiritu, reting ain a darala mi't daraun keka, ban maging katawan at daya na ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka't pinuri. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri. Binie ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, "Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Matula tayang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikapnuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo. Muna, kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, kayabe nang Santiago Apostol at ding sablang santo. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekaming talasuyu, i Papa Francisco, ing kekaming obispo, i Florentino, ding kaparian, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mipnung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu bie, at ding sablang keka mematula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni anting metung a pamilya, manalangin tamu king Ibpa ning sala, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tayang mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Nio ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang deting sakramentung tinggap mi, ipabal da kekami ing kekang kapatawaran at lugud. Ike sanang parangal king Indu ning kekang Anak, miligtas kami kapamilatan ning kayang panyatang busal mi anting tau, uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Kaugalian ta na pu itang mamie tamung pamasku kareng pakakalulu, ne pu. At bukas, ing aduan na nining organizer tamu, nung malyari pu mag-offer tang pasibayung abias, ne pu. E naman pu maselan deng dirinan tamu. Blueberry, buku pandan, o kaya milagrosa, pwede na pu ita. Ala pu kanung bete sa maimut, nya pin bukas, magdala ta ngan abias at iyampang tamu kareng kekatang kapatad, ne pu. Mas masanting na kanu ing mamie kesa keng dirinan. Nya pin, maging mapamie tamu pu, ne pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi dau ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.